Já. Er einhver hérðan frá Menntaskólanum í Reykjavík? Já, einhver staðar hann upp í honni. Herru, atriði frá Menntaskólanum í Reykjavík. Menntaskólanum í Reykjavík er næst. Það er hún Hrund Ósk Árnadóttir sem ætlar að syngja lagið Sagan af Gunnu eða The Saga of Jenny. Höfundur lagsins er Kurt Weill og höfundur texta er Ira Gershwin. Þýðandi texta er Kristín Sá Tómasdóttir og hún er með dansara með sér. Það er Sigurbjörgu Sæunni Guðmundsdóttur og Elínu Vigdísi Guðmundsdóttur. Og trompetleikarinn heitir Kristjón Daðason. Gjörðu svo vel! Samt var hún skelfilegt grei. Hún gat aldrei sagt nei. Og Gunnu sorgasaga heldur því til haga sem an þjó. Kom læknirinn inn, leit á barnin, sagði þetta er að krakkinn minn. Hrif svo til sem krakkar, drefði konunni frá og barnin kinka kolli og svaraði já. Greiguna, tóm eins og tull, við gleymum henni ein. Hún misti sína móður sem föður og sem bróður en hún gat ekki sagt nei. Þegar Gunna átt að fermast með glans bauð henn upp í dans. Nú gengur hún með slæð og gerir kóraninn skil. En þegar í bóði þín er allergi til. Ekkur eiguna, tóm eins og tunn, við gleymum henni ei. Hún vildi gá skapta, en hafði bara hjarta og hún gat ekki sagt nei. Þegar Gunna útskrifast hún ákvæð.
Emmer! Læsilegt.